Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ilmu yang pada pagi ini selama lebih kurang 1 jam kita akan membahas tentang i'tidal. Salah satu daripada rukun salat adalah i'tidal. I'tidal pula perbuatan di dalam salat di antara rukuk dan sujud. Mari kita bahas. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz hari ini tentang i'tidal saja, sebab bila kita sebut i'tidal, bukan sekedar bangkit dari rukuk sebelum sujud, tapi kita juga akan bahas bacaan dalam i'tidal. Kita juga akan bahas bacaan ketika i'tidal. Bacaan ketika i'tidal lain. Bacaan di dalam i'tidal juga lain. Selanjutnya, pembahasan tentang kedudukan tangan kita ketika i'tidal. Apakah lurus ke bawah atau posisi tangan kita sama dengan qiyam, berdiri tegak sebelum kita rukuk. Itu juga akan jadi pembahasan dengan panjang lebar supaya kita faham dan ibadah salat kita lebih sempurna. Mari kita buka buku pedoman salat, halaman 121. Malah ada satu lagi pembahasan yang insya-Allah pagi ini kita akan bahas. Bagaimana seharusnya cara kita turun dari i'tidal untuk sujud. Apakah tangan dulu atau lutut dahulu? Itu yang membuat pembahasan agak sedikit panjang. Semuanya insya-Allah kita akan ikuti dengan dalil-dalil dan hujah. Okey.
i'tidal. Jika semua amalan rukuk, jika semua amalan rukuk telah ditunaikan, kita ada sebut sebelum ini, ketika rukuk tangan hendaklah lurus, tangan hendaklah lurus, jangan bengkok. Ketika rukuk, jari jemari direnggangkan sambil memegang tempurung lutut, dan belakang kita hendaklah dalam keadaan rata, sehingga digunakan istilah apabila kita sedang rukuk lalu bekas diletakkan di belakang kita, dia tidak akan tumpah. Maknanya tidak miring, tapi rata, macam meja. Kita usahakan. Jika semua amalan rukuk telah ditunaikan, tangan hendaklah lurus, jari jemari direnggangkan sambil memegang tempurung lutut, di bahagian belakang kita pula rata, muka pula tidak menunduk, tidak pula mendongak. Mata hendaklah dilihat ke arah tempat sujud. Jika semua amalan rukuk telah ditunaikan, lalu ia mengangkat kepalanya untuk berdiri tegak. Mengangkat kepalanya untuk berdiri tegak, yang kita panggil dengan qiyam. Qiyam maknanya berdiri tegak. Posisinya sama betul dengan qiyam sebelum kita rukuk. Kembali. Sehingga kembalilah semua sendi anggotanya pada posisinya yang asal dengan tuma'ninah. Jangan dah berdiri tegak kita langsung, tidak. Tuma'ninah maknanya berhenti sejenak dan bermula daripada ia mengangkat kepalanya. Bermula dia mengangkat kepalanya, mulutnya menyebut Sami Allahu liman hamidah. Jadi takbir intiqal. Takbir kan ada dua. Takbiratul ihram. Itu yang pertama. Dia adalah rukun. Takbir yang satu lagi namanya takbiratul intiqal. Intiqal maknanya perpindahan. Takbir maknanya Allahu Akbar. Seperti dari qiyam ke rukuk, Allahu Akbar. Dari i'tidal ke sujud, Allahu Akbar. Dari sujud ke duduk antara dua sujud, Allahu Akbar. Dari duduk antara dua sujud ke sujud yang kedua, Allahu Akbar. Daripada sujud kedua, lalu kita qiyam menuju ke rakaat yang kedua, juga Allahu Akbar. Takbiratul intiqal ini berbeza apabila dari rukuk ke i'tidal. Bukan Allahu Akbar, tapi Sami Allahu liman hamidah. Jangan ditanya mengapa. Sebab ibadat adalah ta'abbudi. Ta'abbudi maknanya sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah melalui lisan Rasulnya. Di antara contoh ta'abbudi, Allah tetapkan subuh 2 rakaat. Allah tetapkan maghrib 3 rakaat. Allah tetapkan zuhur, asar dan isyak 4 rakaat. Jangan tanya.
mengapa zuhur dan asar 4 rakaat? Bukankah lebih logik hanya 2 rakaat zuhur dan asar, sebab ketika itu kita sedang busy dengan hal-hal keduniaan. Jangan tanya. Itu namanya ta'abbudi. Sama dengan pertanyaan mengapa daripada rukuk i'tidal kita tidak sebut Allahu Akbar. Jangan tanya. Ta'abbudi maknanya ikut saja sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Jadi berbeza dengan takbir intikal yang lain untuk rukuk, dari rukuk ke i'tidal, sami Allahu liman hamidah. Ini bacaan ketika i'tidal, bukan dalam i'tidal. Ketika naik, sambil mengangkatkan kedua-dua tangannya, mengangkat kedua-dua tangannya senentang dengan 2 telinga dan bahu. Kalau kita sedang rukuk, sami Allahu liman hamidah, untuk tegak balik, tangan kita hendaklah diangkat. Sami Allahu liman hamidah. Yang kedudukan tangan ini sama betul seperti kedudukan sedang takbiratul ihram. Kita pernah sebut sebelum ini, ada 4 tempat. Bukan 4 kali ya, 4 tempat kita diangkat atau dianjurkan mengangkat tangan. Takbiratul ihram. Yang kedua dari qiyam ke rukuk, Allahu Akbar lagi, angkat tangan lagi. Sami Allahu liman hamidah, angkat tangan lagi. Dah 3. Dan yang keempat ialah bangkit dari duduk tahiyat awal. Setelah 2 rakaat, kita bangkit. Allahu Akbar, angkat tangan sekali lagi. Jadi ada 4 tempat dalam salat kita digalakkan agar angkat tangan setentang dengan telinga dan bahu. Ada orang kita lihat kadang-kadang bangkit daripada rukuk, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tangannya macam ini. Sebenarnya ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, angkat tangan macam posisi tangan ketika takbiratul ihram pada keempat-empat tempat tadi. Menurut pendapat jumhurul fuqaha, majoriti ulama fiqh, bahwa i'tidal adalah salah satu daripada rukun salat. Itu pandangan majoriti. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal memasukkan i'tidal sebagai salah satu rukun. Berbeza dengan pendapat Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah berpendapat i'tidal bukan rukun salat. Di mana dalil yang lebih kuat? Oh, kita baca dalilnya. Menurut pendapat jumhurul fuqaha, bahwa i'tidal adalah salah satu rukun salat. Dalilnya cukup kuat, hadis riwayat Imam Bukhari. Qala Abu Humaid fi sifati Rasulillah, fi sifati salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa idza rafa'a ra'sahu istawa qa'ima hatta ya'uda kullu qifarin ila makani. Artinya,
Abu Humaid berkata tentang sifat salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan apabila baginda mengangkat kepalanya, maknanya mengangkat kepala daripada rukuk, lalu tegaklah baginda berdiri sehingga kembali semua sendi pada tempat asalnya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Beliau bangkit dari rukuk itu sambil i'tidal, disebut qa'imah, dalam keadaan qiyam. Di sini nanti rahasianya. Bagaimana kedudukan tangan ketika i'tidal. Rasul gunakan istilah qa'imah dalam keadaan qiyam. Nanti kita akan bahas. Diperkuatkan lagi oleh hadis sahih riwayat Imam Muslim. Ustaz terjemahkan saja. Dari Aisyah radhiyallahu anha. Beliau berkata daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi? Apa komen Aisyah? Apabila baginda mengangkat kepalanya daripada rukuk, baginda tidak langsung sujud, sehingga baginda berdiri tegak, lagi-lagi qiyam. Hadis riwayat Imam Muslim. Satu lagi hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada orang yang rosak salatnya. Zaman Nabi, Nabi tengok ada orang yang salatnya rosak. Apa nasihat Nabi kepadanya? Kemudian hendaklah kamu angkat kepalamu sehingga berdiri tegak. Lagi-lagi ta'tadil qa'imah. Hendaklah kamu i'tidal dalam keadaan qiyam. Muttafaq alaih. Hadis riwayat bersama Bukhari dan Muslim. Ini dalil-dalil jumhur. Macam mana dengan Abu Hanifah, Pak Ustaz? Imam Abu Hanifah dan sebahagian sahabat Imam Malik berpendapat bahawa i'tidal tidak wajib. Karena Allah Subhanahu wa taala tidak pernah menyuruh melakukannya. Sebab Allah berfirman selalu dalam Al-Quran, irka'u wasjudu, rukuklah kamu dan sujudlah kamu. Selalu disebut begitu. Sebagaimana arahan Allah kepada Maryam, irka'i wasjudi, rukuklah kamu dan sujudlah kamu, wahai Maryam. Imam Abu Hanifah berpendapat, tak ada pun kata-kata wa'tadilu, i'tidallah kamu. Itu alasan mereka. Golongan ini mengatakan bahawa Allah hanya menyuruh sujud, rukuk dan qiyam. Qumu, qiyamlah kamu. Atau aqimu, qiyamlah kamu. Itu sebabnya salat, perintahnya diawali dengan aqimus salat. Dirikan salat. Dan Allah tidak mewajibkan selain daripada itu. Karena i'tidal tidak disebut, menurut Imam Abu Hanifah, i'tidal bukan menjadi rukun. Kalau kita ingin tahu, ini penjelasannya.
Pandangan di atas yang mengatakan i'tidal itu tidak wajib telah disanggah oleh jumhurul fuqaha, telah dibantah, disanggah, ditentang oleh majoriti ulama fiqh berdasarkan beberapa dalil berikut. Ini dalilnya. Selain 3 hadis tadi. Pertama, hadis baginda yang menyuruh orang yang rosak salatnya agar i'tidal. Orang yang salatnya rosak itu ketika dia rukuk lalu dia bangkit tanpa tumakninah, dia langsung sujud. Kata Nabi, wa anta lam tusalli, kau belum salat lagi dengan cara demikian. Sebabnya minta maaf, nasihat ikhlas dari Ustaz kepada rakan-rakan kita yang cenderung mengikut saudara-saudara kita dari India yang berpahaman tabligh. India, Pakistan, Afghanistan pada umumnya bermazhab Hanafi, Abu Hanifah. Kalau kita perhatikan selalu dari rukuk ke i'tidal, Sami Allahu liman hamidah, langsung sujud. Hati-hati. Tidak salah ikut pandangan mana-mana mazhab yang 4. Sebab keempat-empatnya adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi jangan karena melihat rakan-rakan kita dari Pakistan, India yang tidak tumakninah ketika i'tidal lalu diikuti. Nah, dari sudut itu tidak tepat. Pertama sekali alasannya, Nabi pernah mengatakan orang yang tidak i'tidal dengan tumakninah, salatnya rosak. Yang kedua, banyak riwayat yang mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengekalkan amalan i'tidal. Banyak sangat riwayat mengatakan Nabi pun mengamalkan i'tidal, iaitu berdiri tegak beserta tumakninah. Buktinya 3 hadis sahih yang kita sebutkan pada awal tadi. Yang ketiga, i'tidal termasuk ke dalam keumuman perintah baginda. Salatlah kamu sebagaimana kamu lihat aku salat. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Dan dalam hadis panjang pada awal buku ini, kita dah sebut dah. Dari rukuk, Nabi i'tidal dahulu. Dan Nabi menyuruh semua kita, laki-laki ke perempuan ke, supaya i'tidal. Ingat ya, di zaman Nabi tidak ada mazhab. Munculnya mazhab kemudian, ratusan tahun kemudian. Yang keempat, terakhir, jumhur membantah pandangan Imam Abu Hanifah. Walaupun perintah i'tidal tidak wujud, walaupun perintah i'tidal tidak wujud, tetapi ia termasuk ke dalam qiyam. Ini yang Ustaz maksudkan. Hendaklah kamu bangkit daripada rukuk dalam keadaan i'tidal, dalam keadaan qiyam. Ta'tadil qa'imah. Hendaklah kamu i'tidal dalam keadaan qiyam.
secara tersirat di dalamnya ada i'tidal. Okey. Setelah kita faham dan jelas bahawa i'tidal adalah wajib hukumnya, malah menjadi salah satu rukun, jika ditinggalkan salat tidak sah, kita berpindah kepada hukum hakam i'tidal. Pertama sekali bacaan ketika i'tidal. Tadi Ustaz bagi kepada dua bacaan ketika i'tidal dan yang kedua bacaan dalam i'tidal. Ada dua jenis bacaan ketika i'tidal. Yang pertama, ketika mengangkat kepala dari rukuk untuk i'tidal berdiri tegak, mula mengangkat kepala dari rukuk kepada i'tidal, yakni berdiri tegak, bacaannya bukan Allahu Akbar. Walaupun itu perpindahan rukun dari rukuk ke i'tidal. Seperti yang Ustaz sebutkan tadi, bacaannya lain, yaitu Sami Allahu liman hamidah. Semoga Allah mendengar siapa yang memujinya. Itu makna Sami Allahu, Sami mendengar, Sami Allahu, semoga Allah mendengar, liman hamidah, bagi siapa yang memujinya. Jangan tanya, mengapa perpindahan ini disebut Sami Allahu liman hamidah bukan Allahu Akbar? Jawabnya, ia termasuk perkara ta'abbudi. Kita hanya bersikap sami'na wa ata'na. Bacaan yang kedua, ketika sudah berdiri tegak. Ketika setelah berdiri tegak, apa bacaan kita? Dalam keadaan qiyam. Antara lain, bacaan kita, Allahumma Rabbana walakal hamdu. Cuma bacaan ini ada bermacam-macam bacaan. Ada bermacam-macam bacaan. Para ulama berbeza pendapat tentang bacaan pertama, yaitu Sami Allahu liman hamidah. Perbezaan di sini bukan cara membaca. Membaca tetap Sami Allahu liman hamidah ketika mengangkat kepala dari rukuk ke i'tidal. Perbezaan di sini, apakah ini perlu dibaca oleh imam saja atau juga dibaca oleh makmum? Yes. Pendapat pertama mengatakan dia patut dibaca oleh imam sahaja, bukan oleh makmum. Ustaz pernah sebut sebelum ini, orang yang salat ada 3 kategori. Bila dia salat berjamaah, ada yang namanya imam, ada yang nama makmum, ada leader, ada follower. Apa dia yang ketiga, Pak Ustaz? Yang ketiga adalah munfarid, orang yang salat sendirian. Nah, pendapat yang pertama tadi, Sami Allah itu perlu disebut hanya oleh imam dan munfarid. Makmum tidak perlu. Alasan mereka ini dia. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Coba lihat muka surat 125. An Anasin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza qala sami Allahu liman hamidah faqulu Allahumma rabbana walakal hamdu. Artinya, jika dia, yakni imam, menyebut sami Allahu liman hamidah, maka hendaklah kamu membaca Allahumma rabbana walakal hamd. Jadi dalam hal ini, Nabi menyebut, bila imam sebut sami Allahu liman hamidah, Nabi tidak sebut, kamu hai makmum, baca jugalah sami Allahu liman hamidah dan rabbana walakal hamd. Tidak. Dia sama lebih kurang dengan sabda Nabi. Menyuruh kita makmum membaca amin. Apabila imam membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin atau fa'aminu, aminkanlah. Makmum disuruh amin saja. Jangan pula kita baca seperti bacaan imam waladdallin juga. Waladdallin itu tak perlulah kita baca sebab kita disuruh supaya baca amin saja. Nah, hadis menyebut apabila imam ketika mengangkat kepalanya dari rukuk ke i'tidal menyebut sami Allahu liman hamidah, kamu para makmum sebut Allahumma rabbana walakal hamd. Ini pendapat yang pertama. Ini pendapat yang lebih kuat. Sedangkan pendapat yang kedua pula, makmum hendaklah juga membaca sami Allahu liman hamidah. Kata mereka, ini alasan mereka. Bukankah kita disuruh oleh Rasul supaya salat sebagaimananya salatnya Rasul? Rasul kan salat ketika mengangkat kepala dari rukuk i'tidal sebut sami Allahu liman hamidah. Nabi atau Rasul sebut. Bukankah kita sepatutnya sebut juga? Setelah berdiri tegak, baru baginda membaca Allahumma rabbana lakal hamdu. Lalu kita juga baca. Karena baginda baca dua-dua, maka kita baca dua-dua. Kata pendapat yang kedua. Tapi pendapat ini disanggah. Sanggahan daripada pendapat yang kedua, yang pertama, kita hanya perlu membaca Rabbana walakal hamd tanpa sami Allahu liman hamidah. Nabi sebut baca Allahumma Rabbana walakal hamd karena itu dibaca oleh Nabi dalam keadaan perlahan. Dan ketika Nabi menyebut sami Allahu liman hamidah, lalu Nabi tak perlulah beritahu mesti baca sami Allahu liman hamidah. Nabi hanya suruh baca para makmum Rabbana walakal hamd. Yes. Perbalahan atau perbezaan pendapat dalam hal seperti ini itu dianggap biasa dalam ilmu fiqh. Cuma apabila kita ingin mengikuti, kita disuruh supaya mengikuti mana yang lebih kuat. Dan kepada ustaz apabila ditanya mana pandangan yang lebih kuat, jawabnya makmum ketika i'tidal cukup membaca Allahumma rabbana walakal hamd tanpa
menyebut sami Allahu liman hamidah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini pembahasannya panjang. Ustaz kira tak perlu Ustaz bahas dengan panjang lebar. Tapi lebih kurang seperti itu alasan dua puak tadi. Ustaz hanya ingin beritahu pandangan yang lebih kuat. Makmum ketika imam membaca Sami Allahu liman hamidah, makmum cukup membaca Allahumma rabbana lakal hamdu. Jangan diikuti dengan Sami Allahu liman hamidah. Memang ada yang berpendapat demikian. Tapi pandangan itu tidak disokong oleh dalil yang kuat. Kecuali awak baca dua-dua. Bila awak sedang munfarid, salat sendirian, yes, baca dua-dua. Atau ketika awak jadi imam, yes, baca dua-dua. Apabila awak sebagai makmum, tak payah. Ini pendapat yang lebih kuat. Okey, sekarang kita berpindah pula bacaan ketika i'tidal. Tadi kita dah sebut dah. Rabbana walakal hamdu. Ada lagi bacaan lain yang disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh dibaca Rabbana lakal hamdu. Boleh dibaca Allahumma Rabbana walakal hamdu. Ada tambah Allahumma di depannya. Ada tambah huruf waw. Allahumma Rabbana walakal hamdu. Yang pertama, Rabbana lakal hamdu. Yang kedua, Allahumma Rabbana walakal hamdu. Malah ada lagi bacaan yang lebih panjang dan ini sangat bagus sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar sahabat membaca doa ini. Lalu Nabi bertanya, siapa tadi yang baca bacaan ini? Lalu sahabat sebagai makmum menjawab, ana ya Rasulullah, aku yang baca doa itu. Ketika engkau baca doa itu, ketika i'tidal, lebih daripada 30 malaikat berebut-rebut menulis ganjaran pahala yang layak kau dapati. Apa dia bacaan itu? Nih, bagi yang tidak biasa mengamalkannya, mula hari ini amalkan. Atau hari ini hafal dulu. Dah hafal, malamnya nanti kah baca. Apa dia bacaannya istimewa ini? Yang tidak banyak dari kalangan masyarakat kita yang mengamalkannya. Bacaan itu ialah Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Ya Tuhan kami, milikmu segala puji-pujian yang banyak, lagi baik serta diberkati. Yes, itu maksudnya. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Pendek saja. Tapi ganjarannya Masya Allah. Coba kita baca keterangannya. Bacaan ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Rifa'ah bin Rafi'i dan diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Hadis sahih Imam Bukhari, juga oleh Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Dawud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar seorang sahabatnya membaca bacaan tersebut.
dalam salatnya, yaitu ketika i'tidal. Lalu setelah selesai salat, Nabi bertanya, siapakah yang membaca tadi? Jawab lelaki tersebut, saya ya Rasulullah. Lalu Rasulullah pun komen, apa komen Nabi? Sesungguhnya aku melihat 30 lebih malaikat berebut-rebut menulis ganjaran bacaanmu itu. Bagus diamalkan. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Diulang beberapa kali pun tak mengapa. Bacaan i'tidal yang kedua. Tadi yang pertama, yaitu Rabbana lakal hamdu mil'as samawati wal ard wa ma bainahuma wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Ini bacaan biasa yang lebih panjang daripada Rabbana lakal hamdu. Panjangnya ini dia. Semuanya ada keterangan. Kalau yang pertama tadi riwayat Bukhari, Imam Ahmad, Abu Dawud. Yang kedua ini Rabbana lakal hamdu yang panjang ini, bacaan ini daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Ahmad, Abu Dawud dan Tirmizi, juga sahih. Bacaan ketiga ada tambahan di depannya, Allahumma lakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Ada sambungan lagi, Allahumma tahhirni bisalji wal baradi wal ma'il barid. Allahumma tahhirni minadz dzunubi wa naqqini minha kama yunaqqa thawbul abyadu minal wasakh. Minal waskhi. Ada terjemahannya. Semuanya baik belaka. Macam mana kedudukan atau derjat hadis yang ketiga ini Pak Ustaz? Bacaan ini berdasarkan hadis daripada Abdullah bin Abu Aufa, diriwayatkan oleh Imam Muslim, Ahmad, Abu Dawud dan Ibnu Majah. Sahih lagi. Bacaan i'tidal yang keempat. Ini lagi panjang. Allahumma rabbana walakal hamdu mil'as samawati wa mil'al ard wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd. Ahlus sana'i wal hamd. Ahlus sana'i wal majd. Ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Nah, bacaan salah satu bacaan wirid habis salat, Allahumma la mani'a lima ataita, rupanya juga kata Nabi bagus dibaca ketika i'tidal. Nah, macam mana pula kedudukan hadis bacaan keempat ini? Bacaan ini berdasarkan hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Imam Ahmad dan Abu Dawud dari Abu Sa'id Al-Khudri. Sedikit penjelasan. Pak Ustaz, rupanya banyak bacaan-bacaan dalam i'tidal ya, bukan hanya Rabbana lakal hamdu. Banyak. Cuma kita saja yang baru tahu. Ini bagusnya bila kita baca, kita belajar dengan buku. Barangkali kita tak sempat catat tadi. Tapi kita dibekalkan dengan buku.
Dan istimewanya buku ini pula penceramah yang tulis. Maknanya telah dikaji dengan teliti kekuatan dalilnya. Ini yang disebut dengan istilah ilmu fiqh ta'addudus sunan. Ta'addud maknanya berbilang-bilang, sunan sin non sunan dia adalah jamak daripada sunnah. Kalau satu sunnah Nabi. Kalau banyak arahan Nabi bermacam-macam namanya sunan. Sama halnya dengan Nabi mengajar doa iftitah. Ada Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Ada wajjahtu wajhiyah. Ada Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Itu namanya ta'addudus sunan. Nak yang baca ini boleh, baca ini boleh, baca ini boleh. Begitu juga selawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ada bermacam-macam selawat yang datang dari Nabi. Sebagaimana bermacam-macam bacaan ketika i'tidal. Ini namanya ta'addudus sunan. Yang mana satu kita ingin baca, boleh. Semuanya sahih belaka. Itu sebabnya apabila orang sebelah kita salat, ketika i'tidal dia baca hanya Rabbana lakal hamdu. Yang sebelah pula menambah Allahumma Rabbana wa lakal hamdu. Yang sebelah lagi pula Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi. Coba lihat. Disebabkan karena banyak mendengar, banyak belajar, tahu ada ta'addudus sunan, kita akan jadi orang yang tidak suka menyalahkan orang lain. Karena kecetekan ilmu inilah kadang-kadang. Mengapa kamu baca ini? Dia tak tahu bahwa yang datang dari Nabi ada bermacam-macam yang dipanggil dengan ta'addudus sunan. Yang dia tahu satu itulah. Sebabnya orang yang karena kekurangan ilmu lah sebenarnya yang menjadi punca perbalahan dalam masyarakat. Ilmu cetek. Kalau orang yang banyak ilmu, dia tahu. Oh, dia baca itu riwayat yang lain. Ini baca yang itu, riwayat yang lain. Dia baca yang lain. Tak jadi perbalahan. Ini rahasianya. Sebenarnya bertambah ilmu tidak membuat kita lekas menyalahkan orang lain. Nah sekarang, kedudukan tangan ketika i'tidal. Hadirin dan hadirat, bila kita membahas bab ini, sebab ada dua pembahasan lagi. Ada dua pembahasan lagi ini. Bagaimana kedudukan tangan ketika kita i'tidal. Dan satu lagi, macam mana keadaan kita ketika sujud. Apakah lutut dulu atau tangan dulu? Izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Itu sebabnya dan kegunaannya. Kita ada buku, kita baca dulu tadi malam atau pagi tadi sebelum kita masuk kelas. Supaya senang, mudah memahami. Ada dua keadaan ketika sedang i'tidal. Ada orang yang i'tidal angkat kepala dari rukuk
Sami Allahu liman hamidah. Tangan lurus ke bawah. Ada satu lagi pandangan. Sami Allahu liman hamidah. Tangan di dada. Ustaz sebut dulu pandangan yang kedua, tangan di dada. Berkali-kali Nabi tadi sebut. Nabi ketika mengangkat kepalanya dari rukuk, lalu beliau i'tidal qa'ima dalam keadaan qiyam. Banyak hadis-hadis yang diikuti dengan ta'tadilu qa'iman. Engkau i'tidal dalam keadaan qiyam. Itu di antara rahasianya. Wallahu a'lam. Perpindahan dari rukuk ke i'tidal itu bukan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Hanya Allah saja yang maha mengetahui mengapa sami Allahu liman hamidah. Tapi ada ulama fiqh yang menyebut karena ketika i'tidal, angkat kepala untuk berdiri tegak, kita dalam posisi sama dengan posisi sebelumnya. Apa dia posisi sebelumnya? Qiyam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Pindah ke rukuk. Nah sekarang dari rukuk, kita kembali kepada posisi awal. I'tidal dalam keadaan qiyam. Itu rahasianya, kita tidak sebut Allahu Akbar. Kata sesetengah ulama. Nabi SAW senantiasa menyebut, ta'tadila hatta ta'tadila qa'ima, sehingga kamu i'tidal dalam posisi qiyam. Bila ditanya posisi qiyam, di mana letaknya tangan? Sini. Itu sebabnya bila kita pergi ke Mekah, umrah, haji, juga di Madinah, juga di Jeddah, kita balik sempat salat di masjid di sana, di Riyadh, mereka mengamalkan ini. Sami Allahu liman hamidah. Karena posisi qiyam, tangan di dada. Dalilnya cukup kuat. Apalagi kalau kita membaca dengan bacaan yang panjang tadi. Bila kita baca dalam keadaan yang panjang, alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal. Posisi tangan di dada sambil mata melihat tempat sujud. Keadaan seperti itu lebih menampakkan khusyuk dan tawaduk, merendah diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Adapun dalil yang mengatakan Sami Allahu liman hamidah, lalu tangan lepas lurus ke bawah, tidak ada dalil yang Nabi menyuruh agar luruskan tangan. Tak ada dalil. Dalil 3-4 hadis tadi menyebut ta'tadilu qa'iman. Kamu hendaklah i'tidal dalam keadaan qiyam. Hadirin dan hadirat, kata ulama fiqh,
pada setiap rukun salat, kedudukan tangan berbeza-beza. Tolong jawab, ketika rukuk, tangan di mana? Memegang tempurung lutut. Betul tak? Ketika sujud, posisi tangan di mana? Di bumi, di atas sejadah. Ketika duduk, tahiyat awal ke tahiyat akhir, tangan di paha, menghala ke arah lutut, dalam posisi begini, memegang tempurung lutut. Dalam rukuk, pegang tempurung lutut. Ketika sujud, tangan di bumi. Ketika duduk, tangan di atas paha. Coba jawab. Di mana kedudukan tangan ketika qiyam? Sini. Nabi pula menyebut, apabila kamu selesai takbiratul ihram, lalu kamu qiyam, tangan di dada. Nabi juga tambah, ketika i'tidal, kamu hendaklah dalam posisi qiyam, juga maknanya di dada. Sebabnya Ustaz sampai sekarang cenderung pada pendapat ini. Namun demikian, andai kata yang lebih memilih untuk lurus saja, biarkanlah. Walaupun sebenarnya dalilnya tidak ada. Oh, Pak Ustaz, kita turun-temurun sejak dari nenek moyang, malah para ustaz pun tak ada buat begini. Agama bukan cakap ustaz. Agama bukan amalan nenek moyang. Yang namanya agama, khasnya ibadat, apa kata Allah, apa kata Rasul. Namun demikian, salat tetap sah walaupun lurus. Malahan menurut mazhab Maliki, setelah takbiratul ihram, Allahu Akbar, tangannya lurus. Bukan begini. Mazhab majority. Imam Malik, orang dari Maroko ke Tunisia ke Aljazair ke, tangan mereka lurus, qiyamnya lurus. Kita tak boleh katakan tidak sah. Sah. Sebab meletakkan ini hanya sunat saja. Mengapa kita mesti berbalah dalam perkara yang hanya sunat? Cuma menandakan yang kita ini ikut sunnah Nabi, berdasarkan kehendak sunnah Nabi, ikutlah mana yang ada dalilnya. Ustaz dah sebut. Itu dalil-dalilnya. Apalagi kaum wanita. Mereka biasanya pakai telekung. Sami Allahu liman hamidah. Orang bukan nampak pun tangan kita di sini. Ini pendapat yang lebih kuat. Bukan cakap ustaz ya. Tengok dalil. Ibadat bukan berdasarkan kebiasaan. Itu sebabnya ustaz punya buku tak lama lagi selesai insya-Allah, iaitu bacaan wirid setelah selesai salat. Ustaz letakkan di depannya sekali, dekat kulit luarnya. Jangan
benarkan kebiasaan, tapi biasakanlah dengan kebenaran. Jangan benarkan setiap kebiasaan. Oh, kita dah biasa. Lalu kita teruskan membenarkannya? No. Tapi yang patut kita lakukan, biasakan yang benar. Bukan benarkan kebiasaan. Itu kaedah yang sangat cantik. Nah, sekarang masa hanya tinggal 3 ke 5 minit. Kita masuk bab bagaimana hendaknya ketika turun dari i'tidal ke sujud. Sila lihat muka surat 134. Para fuqaha berbeza pendapat tentang cara turun dari i'tidal ke sujud. Ada yang meletakkan tangannya lebih dahulu daripada lutut, dan ada pula yang sebaliknya, letakkan lutut dulu baru tangannya sampai ke bumi. Dari i'tidal, Allahu Akbar, tangan dulu mencecah bumi, kemudian diiringi dengan lututnya. Ada pula yang turun dari i'tidal ke sujud, diletakkan lutut dulu, baru kemudian tangannya ke sajadah. Mana pendapat yang lebih kuat? Mari kita baca dulu hadis Nabi. An Wa'il bin Hujrin qala ra'aitun nabiyya, maaf barisnya betulkan, ra'aitun nabiyya bukan nabiyu. An-nabiyya itu jadi objek maf'ulun bih, mesti berbaris di atas. Ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi wa idza nahada rafa'a yadayhi qabla rukbatayhi. Hadis riwayat Abu Dawud, Tirmizi, An-Nasa'i, Daruqutni. Daripada Wa'il bin Hujur katanya, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam jika baginda sujud, baginda meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Lutut diletak dulu sebelum tangannya. Ini pendapat yang pertama, lutut dulu baru tangan. Baginda meletakkan kedua lututnya sebelum tangannya. Dan jika baginda bangkit daripada sujudnya, baginda mengangkat kedua tangannya sebelum lututnya untuk naik ke rakaat berikutnya. Itu dari sujud. Tapi bila daripada i'tidal tadi ke sujud, baginda letak lututnya dulu sebelum tangan. Pendapat yang kedua, meletakkan tangan lebih dahulu daripada lutut. Kalau tadi lutut dulu baru tangan, yang ini tangan dulu baru lutut. Pendapat ini disokong oleh Imam Malik dan Al-Auza'i. Dan pendapat mereka berdasarkan hadis Abu Hurairah. Apa bunyi hadis? Ustaz baca ringkasannya saja. Iza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'iru wal yada' yadahu qabla rukbatai. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila sujud salah seorang daripada kamu, maka janganlah dia merebahkan badannya sebagaimana unta merebahkan badannya, dan hendaklah ia meletakkan tangannya sebelum lututnya. Terdapat pembahasan yang panjang lebar tentang hadis ini.
Pendapat yang pertama, meletakkan tangan lebih dahulu. Pendapat kedua, meletakkan lutut lebih dahulu. Nabi melarang kita merebah badan untuk sujud, jangan macam unta. Kalau kita biasa lihat unta, mana yang unta lipat dahulu ketika dia ingin duduk? Betul tak bahagian depan dilipatkannya dalam keadaan punggungnya meninggi, kemudian baru kedua kakinya yang di belakang dilipatkannya. Kita perlu tahu lutut manusia dengan lutut binatang berbeza. Lutut pada manusia terletak di hadapan. Tapi lutut bagi binatang berkaki empat seperti onta, lututnya terletak di dua kaki belakang. Dua kaki belakang. Jadi kita lihat, kalaulah kita menyamakan lutut binatang dengan lutut manusia sama, maknanya jangan kamu merebahkan badanmu untuk sujud seperti merebahnya unta ketika akan duduk, maka kita akan kata, hendaklah tangan dulu. Tetapi kita kena ingat, lutut pada unta itu pada dua kaki belakangnya. Maknanya kita hendaklah merebah badan ketika i'tidal untuk sujud, jangan seperti merebahnya unta. Jadi atas dasar itu, pendapat yang lebih kuat dalam hal ini, kita hendaklah meletakkan apa dulu? Tangan atau lutut? Kita hendaklah meletakkan lebih dahulu lutut kita daripada tangan. Namun demikian, perbezaan pandangan ini bukanlah perbezaan yang besar. Ustaz lebih cenderung pada pendapat yang mengatakan, berbuatlah kita ketika turun daripada rukuk kita untuk sujud sesuai dengan kondisi. Orang yang sakit lutut tapi ingin sujud juga, karena problemnya lutut, dia akan letakkan tangan dahulu untuk membolehkan lututnya selesa.
Bagi orang yang lututnya tidak ada masalah, barangkali dia akan letakkan lututnya dulu, kemudian baru tangan. Ini pandangan yang lebih cantik. Cuma Ustaz masih ingat lagi, begitu baru sampai di Madinah pada tahun 1972. Oh, 28, 40 tahun lebih dah, 50 tahun, 72, hampir 50 tahun yang lalu. Ustaz tanya pada seorang syekh, Tuan Syekh, macam mana cara turun daripada i'tidal ke sujud? Tuan Syekh tersebut hanya menjawab, ya bunayya, wahai anak, yang lebih afdal an-nuzulu ma'an. An-nuzulu ma'an. An-nuzulu ma'an maknanya turun serentak. Turun serentak. Sebagaimana kita membungkuk, tangan mula menurun, lutut mula dilipat. Kalau boleh, lutut sampai ke bumi, ke sejadah, tangan sampai ke bumi, bersamaan kalau boleh. Itu maknanya an-nuzulu ma'an. Ustaz masih ingat lagi, pertanyaan itu muncul setelah Ustaz bertanya pada beliau, karena kami salat bersebelahan. Beliau tegur Ustaz dulu. Apa yang dia tegur? Karena bersebelahan, dia lihat kaki Ustaz tu begitu. Biasalah dulu, umur baru 25 tahun, kita bukan tahu sangat salat yang sempurna. Kaki Ustaz di atas jadah macam ini. Dia tegur, ya bunayya, wahai anak. Ketika kita berdiri, posisi kita hendaklah menghadap ke arah kiblat. Kita selama ini hanya tahu dada dan muka menghadap kiblat. Lalu dia tegur, kaki pun hendaklah menghadap ke arah kiblat. Bukan begini, tapi begini. Sejak itulah Ustaz, terima kasih sangat dengan Tuan Syekh tersebut. Lalu lanjutannya Ustaz tanya, macam mana cara kita turun dari i'tidal ke sujud? Beliau beritahu, an-nuzulu ma'an. Sujud kalau boleh biar bersama-sama. Kecuali bila ada orang problem lutut dan sebagainya. Ustaz juga setuju dengan pendapat tadi, kita berbuatlah dalam pergerakan dalam salat sesuai dengan kemampuan kita. Ingat panduan daripada Allah, la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Okey. Ustaz kira untuk pagi ini cukup sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Pada pagi ini kami telah didedahkan berdasarkan sunnah Nabi-Mu yang sahih-sahih.
tentang i'tidal dan hukum hakamnya. Alhamdulillah, kami dah mula faham. Dan kami akan berusaha hari demi hari menjelang Engkau panggil kami. Hendaknya kami punya ibadat semakin sempurna. Dan kami yakin kesempurnaan ibadat hanya terletak sampai di mana kedekatan cara ibadat kami dengan ibadat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami kesehatan, hindarkan kami daripada bala dan wabak, khasnya COVID-19, daripada kami, negara kami, keluarga kami. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik, akidah yang baik, ibadat yang baik, akhlak yang baik. Begitu juga anak-anak dan cucu cicit kami. Dan janganlah Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.